السلام عليكم. نكملوا فين وقفنا اخر مره. كرييت شين فوالا. المهم هذه كتعطيوني مشان نسالو هادشي نجمعو هادو واجدين. نحاولوا نديفينيو لي فونكسيون اللي غادي نحتاجو كاملين ونديرو لهم لامبليمونطاسيون من بعد. par exemple on a besoin d'afficher le contenu ديال la liste chaînée sur une تلقى من l'adapteur. نسيبو une fonction void afficher le contenu ديال l'adapteur. adapteur le contenu فوالا خلي هادي. غنحتاجو ايضا la fonction qui saisit peut-être des chaînes de l'utilisateur. ماشي مشكل نديروها. il retourne une chaîne de caractères. نديرو une fonction char étoile read from user اولا نديروها ما نديروش char étoile. il retourne مباشرة un élément de l'utilisateur. il retourne une chaîne étoile read from user. ne prend rien en paramètre. déclarer هنايا une chaîne ch à retourner. déclarer une chaîne de caractères عادية char tableau ماشي مشكل de 255 au maximum et on lit cela de l'utilisateur. Entrée une chaîne pourcentage S dans T et on saisit T dans CH avec la fonction qui est déjà saibnaha. create chain qui prend paramètre un pointeur ماشي مشكل. نديرو CH ديالنا est égal create chain على هاد T نرسلنيوها sur CH. voilà pour le moment هاد الفونكسيون هادي كتقرا ليا une chaîne de l'utilisateur وكتinitialiser ليه la variable chaîne وكترسلني ليا un pointeur de cet élément. affichage نسينا l'affichage ما صايبناش. pour afficher le contenu de l'adapteur il suffit de dire une boucle de 0 jusqu'à la taille. غنستعمل هاد la taille اولا نستعمل لا تيت ونبقى نمشي بسويفون حتى نرجع لا تيت نفسها. حتى هادي سوليسيون. نستعملو نديرو دو سوليسيون afficher avec taille. on sait une autre fonction afficher sans taille. ماشي مشكل نديرهم بجوج كيتشابهوا اصلا ما فيهمش والو. هادي avec taille غادي نستعملو البارامتر taille. نديرو int i bien sûr for i allant de 0 jusqu'à i inférieur de taille. بحال الا كان afficher un tableau عادي de taille ou bien sûr taille de quoi de A. voilà i plus et aussi le compte نحتاجو une variable اللي غتبوينتي ليا على لا تيت في هاد الحالة هادي de type chain élément اسمه void est égal le contenu de A tête. voilà غنستعملو هاد هادي هي اللي غادي نبقاو نبروفونديوها. نقولو هيد est égal هيد تيري next suivant. ou à chaque itération غادي afficher le contenu de la chaîne de caractères située dans head. يعني le contenu head. pourcentage S et un retour à la ligne. head tiré supérieur contenu
لا ميم شوز غادي نديرو في هاد المسألة هنايا. غير عوض ما نستعملو البارامتر طاي غادي نديرو فور اي دو زيرو ما محتاجينهاش اصلا. البارامتر اي ما محتاجينوش في هاد الحالة حيت ما غاديش نستعملو لا طاي. لو تيست داغي ديالي هنايا غادي يكون هيد غتنطلق من تيت وغتمشي غتبقى تمشي هيد تيكال هيد سويفون حتى ترجع لتيت مرة أخرى. سي اون سوفيان بيان سور دو ليكزومبل، هيد غتبدا بتيت ستادير هاد ليليمون غتمشي سويفون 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 حتى ترجع لليليمون تيت نفسه. يعني ممكن نقارن لو تيست داغي ديالي هو محد هيد تيري سويفون محد هيد